Aleluia. Se i tatou tatalo. Agaga Paia e afio maia, a o matou i ai le Atua i lou mamalu le Atua. Valaau atu le agaga o le fesoasoani i le Alii e se i agalelei mai lau faauuga mana le Atua ia te i maua. Tama le Atua ia le aoaniu le Alii e maua foi lenei feiloaiga matagofie le Atua ma avanoa lelei ua e saunia ma e tapenaina. Faafetai Tama o lo o maua e ia le ola ma le malosi mai lau Afioga. A o le valaau le Atua o lau auauna. Alofa mai i le Alii e tatou ma lau afio le Alii e manuia ai fuafuaga le Atua o le faaiuga o lenei vaiaso le Atua le faasoaina le Atua o lou finagalo paia le Atua. Valaau atu i lau afio le Alii e ia fesoasoani atu le agaga o lau afio i le momoliina o lau feau le Alii e. Tele ni agaga aiaina le Atua mo lou finagalo. A o lea le Atua lou finagalo, ia ui uma tagata i le salamo le Alii. Talia oe Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o latou olaga le Alii e. Tama, faamanuia ia i latou uma na faasoa lenei aso le Atua. Ia aemaise foi polokalame ua totoe i le Atua lenei afiafi. Faaauau le Atua lau faauuga Tama. Le Alii e, se taimi manava le Atua i le loaloa le Atua o lou atunuu le Alii e ua feagai ma galuega fanau foi i aoaoga le Atua, ia muliauina i matou le Alii e i lou agaga paia le Alii e. Tama, tele maualuga le Atua sou viiga le Alii e i lenei afiafi le Alii e. Aua ne i mavae lau faauuga e ala i le folafolaina lau feau Tama, e ala i le fetalai mai le Alii e lou agaga paia. Faafetai Iesu i lau faauuga. E i masoga lava si o le faavavau faavavau lava. Amene. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Gagaifo faiva o le manaia o le manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Ia viia le Atua ua tatou toe feiloai foi peau galugalu o le ea i lenei afiafi. O se afiafi manuia, viia le Atua. Faatalofa atu Samoa i lau maimoa faafofoga mai, so o se tafa o lenei lalolagi po o lenei kelope o lo o nofo ma aumau ai, ia viia le Atua. Faatalofa atu le polokalame o le manaia o manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa. Viia le Atua, faatalofa atu i le ao o le Malo o Samoa ma le Masiofo, le gata foi lea o le, o le Palemia, ia, ia le Atua, ia ma le faletua, ia aemaise le auvaa, Minisita, ia, Minisita Lagolago, ia, aemaise le aufaigaluega o le Malo. Viia le Atua, faatalofa atu ia paia faale-Malo, paia faaleaganuu, ia paia faale-Talalelei, a i ai le manatu maualuga, e matua lava le tuu i le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua, fuesina o le Talalelei, viia le Atua. Faafetai i le Atua o lo o maua pea le, le soifua laulelei ma le lagimama i le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua, o lo o faafalelemalu ma faafaleleituia ona o le finagalo alofa o le Atua. Viia le Atua, agalelei le Atua maua pea le, le malosi, le gata lea o le faamalologa mana a le Atua, faaauauina ai tiute ma le valaauina mai le Atua, a o lea le finagalo o le Atua. Tele ni agaga aiaina mo le finagalo o le Atua. Amene. Viia le Atua. Ia, e gata foi lea e afe atu, faatalofa atu foi i le aiga o le Atua i lenei afiafi. Talitonu o lo o manuia mai le paia o lo tatou aiga o le faatuatua. Malo fai o le faiva. Le a foi se tiute ua e tu ai lenei aso, ia, viia le Atua. Gata foi lea, faatalofa atu foi i Maota ma Laoa, nai o tatou tuaa ao sinasina, e latou foi faiva tapuai o le tatalo i le Atua. La outou tatalo lea, ua manuia ai faiva o le aufaigaluega tofi a le Atua. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, afe atu e faatalofa atu i le Tama Faatonu i lenei afiafi, aemaise foi le Afioga i le Faletua po o le Masiofo. Ia, faafetai i le Atua le tapuaiga mau a le Faletua, ia, o lo o manuia ai foi faiva o le faatonu foi o lenei aso. Ia viia le Atua. Ia lea ua e silasila maimoa mai Samoa i luga le upega tafailagi ma peau galugalu o le ea. Ia lea ua maseei le ma vaa seelua ia ma le tofa ia Leaoaniu. Ia viia le Atua, faatalofa atu Leaoaniu. Fai foi sau faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le atunuu a maimoa faafofoga mai. Viia le Atua. Ia, faafetai tele mo le avanoa lau susuga i le faafeagaiga po o lau fetalaiga Anai. Ia, o le a le talanoa i paia faale-tagata ua tatou talanoa i le matagofie o le Atua. Faafeiloai atu i le paia o le tatou mafutaga. Ia afai foi ua maua mai lenei avanoa, faafetai tele lava foi i le Susuga i le Faatonu, ia aemaise foi le Susuga i le Faafeagaiga nei ua maseelua, ia mo lenei avanoa matagofie ua tuuina mai. Manatu lava laia lea e tautala lava lou nei tagata, ia ae i tua o Vaigafa so matou leo. Matou te faatalofa atu ai i le agaga maualuga i lau sila maimoa mai Samoa, ia o au lenei, ia o le ou te matai mai le nuu o Toamua, ia i ou te Leaoaniu mai. Ia ae viia le Atua ua maua lenei avanoa, ia se i o tatou faasoa i se upu mai Lana Afioga. Ia, mea lea faafetai afai o maua mai, ia viia le Atua i mea lelei uma ua tatou feiloai ai. Ia, ma lou faaaloalo lava, tuu atu le avanoa i le susuga i le faafeagaiga, ia po o le a se upu matagofie mai le, i le, le lelei ma le paia o le Atua, ia tatou te faasoa i lenei itula afiafi. Ia, ma lou faaaloalo lava. Ia, viia le Atua, ia talitonu lea ua e sila maimoa mai Samoa i lau maimoa faafofoga mai. Ia, lea ua faatalofa atu foi le tama ia po o le tofa ia Leaoaniu. Ia, viia le Atua. Ia talitonu foi nisi foi ua maimoa mai Leaoaniu, ia o se lagona foi le fiafia o latou loto i lenei vaega o le afiafi. A, ia ua ou lagona foi le fiafia aemaise foi le tama faatonu i lenei afiafi ua tatou feiloai foi i le i lenei taeao liugalua, a, i le alofa o le Atua. Ia, viia le Atua. O lea e foliga mai i le aoaniu i le tatou feiloaiga i lenei taeao, a, viia le Alii, o se feiloaiga sili atu, a, i ka ilo e nisi feiloaiga foi ngale ou te le talanoa i ai, a, a o se feiloaiga foi ngale pei o le feiloaiga Tavita ma Ionatana, a, Ioe. Viia le Atua. Aemaise lava ua loa na loa na valavala, a, ae faafetai i le Atua o avanoa lenei, a, ua tapena e le Atua ua maua ai se feiloaiga, aemaise le lua feiloaiga foi ma le tama faatonu, a. Sau se taimi ona faailo laia lea o le upu a le Atua i lenei afiafi, a, viia le Atua, tele nisi o i latou ua pale maau mai i luga o le tatou polokalame o le manaia o manava o galuega, a, viia le Atua. O le ke vaavaai atu le aoaniu, a, Ia. Viia le Atua. E le toatele nisi o i latou o lo o e mafai foi ona e tago e lau ifo o latou igoa ma faatalofa i, na le faatalofa ia i latou, a, Ia. Pei o le vaavaai atu i le uso ia Upu, a, Ia. Malae Upu. Malo Upu. Ia, Malae. Viia le Atua. Ia, faigata le gau ae suafa i le malae ponapona. Ioe, o le Tuiatua. Ia, viia le Atua. Ia faatalofa atu foi i le faletua, a, viia le Alii, o le Faatonu. Ia. Ia Sara. Talofa, talofa lava Viia le Atua. Sara. Ia faatalofa atu foi ia Reverend Tito Luaiva, ia aemaise foi le afioga Lupe Matasila. Talofa lava. Ia le Atua ia Perise. E mafua lava ona feiloai lenei aso nanai. Ia. Pei e le mafai ona aveeseina mo tatou tagata aua e pei ona e saunoa ma e fetalai ua leva ona tatou te le o toe mafuta. Aisea? Tatou te o lava ma ave le finagalo o le Atua, aemaise lava le mafuaaga e lai, ona o la e tatou te nonofo i le fealofani. Amene. Amene. O ia i tatou le fealofani ina mafua ai nei mea uma. Viia le Atua. E lagona lava le fiafia o le loto i lenei vaega o le aso, ua maua se feiloaiga. Sau se taimi ona faailo laia lea o le tulaga o le upu a le Atua. Viia le Atua i lenei afiafi. Ae o lea foi le finagalo o le Atua ia tatou maua le agaga o le nofo fealofani. Ia, a o lea le faamanatu ma le logologo puialii i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua maimoa faafofoga mai i luga o peau galugalu o le ia, faamanatu atu lou saogalemu. Vaai lelei lau sa, vaai, vaai faalelei moli mumu. Pei o tulaga ia lea e faamanatu atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. I te i foi ua, ua, ua e manava mai, ia sau loa e alu moli mumu. Ia, faaletonu mo lou aso. Ah. Taua nei o polokalame, avatu ai fautuaga. Ia, viia le Atua. Ah. Ia, o lea le faamanatu, pe na faamanatu ai, pe na faamanatu atu le tele o polokalame o lo o faamanatu atu le paia ma le mamalu i so tatou atunuu. Ia, o le tulaga o le saogalemu ma lou soifua maloloina lelei. Viia le Atua. E i ai le talitonuga le ao aniu. Ia. Pei e manaia loa le tasee loa 100%. Ah, i le upu a le Atua. Manaia. Ma taeva atu ai ah, Ia. i luga o le, o le ta polokalame, Ia. a o maimoa faafofoga mai le paia ma le mamalu o le atunuu. Se i Ia momoli atu tele se se meaai taimi e faaleagaga. faalogo, ah, le upu a le Atua. Ah. Ia, manatu Samoa, la tatou o i le upu a le Atua, i lau maimoa faafofoga mai. Gagaifo faiva o le manaia o manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. O le tusi lea ua filifilia i lenei afiafi, o le tusi o le Evagalia a Ioane. O lona mataupu e 15. Ia, o le tusi atoa lea la maao i ai. Ah, viia le Atua. Mataupu e 15, fuaiupu muamua e faagata mai le 8. Sii laia o le faitau i le fuaiupu 12. A le ao ane. Ia. Ia, iloa la ka e faitau. Ah, Ia. Ia le Atua. A faitau le ta tusi faamolemole le ao ane. Ia. O au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. O la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia. A o la uma e fua e teuteu e ia, ina ia fua ai atili. Ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Inā tumau ia outou ia te au, o au foi ia te outou. Faapei o le la e lē mafai ona fua, pe a na o ia, pe afai e lē mau i le vine, e faapea foi pe afai tou te lē tumau ia te au. Sii la le valu. Ia sii la le valu faamolemole. Ia. E viia lou tamā i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Ona fai ai lea o outou ma ou soo. 12 faamolemole. O lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. E lē sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. Ia, faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o upu a ana Afioga Paia. Tumau pea i le Atua lona lava viiga, nei ma aso uma lava se o le favavau, favavau lava. O le manatu autu ua faaautuina ai le i le manaia o le manava o galuega, ia outou fealofani. Pei o le fuaiupu 12 lea e faamamafa i le ta faasoa a le ao ane. Manaia, manaia. O lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona alofa atu ia te outou, e le sili lava le alofa o se tasi lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola e sui ai ana uo. O le autū la lea ua faaautuina ai le i le ta faasoa, le manaia o le manava o galuega. Ia outou fealofani. Ia le Atua. Ia le Atua. Pei e foliga mai o lea talanoa mai le ta mataupu. Le fai mai, o au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. O lou tamā o le galue vine ia. E mafai na faapea atu, Amene, o Iesu o ia o le vine moni, a o tatou o lala ia. Viia le Atua. E le mafai, amene. E le mafai na fua lau lala pe afai e le pipii le vine. A talanoa la le vine, e talanoa ia Iesu. A lea fai mai Iesu, a o lou tama, o le galue vine ia. Hallelujah. A o Iesu, o ia o le vine moni. A o tatou, ua faatusa i ai tatou, o tatou o lala. Amene. Amene. Masani lo tatou faalogo. Lauga soo o le aufaigaluega a le Atua. Ae fou lava le upu a le Atua. Amen. Viia le Atua. O le mea la lea e manao i ai le upu a le Atua, o le manaoga lea o Iesu ia pipii e mafai ona tuai a le aoani. Pipii le vine. E ia na tau faaata, o Iesu le vine. E manaomia le pipii o la'u lala i le vine. E le pipii loa le lala oe ma au. Amene. Amen. I le vine. E i la le mea e tupu i le tagata. Viia le Atua. E tuu atu pea le avanoa e faasoa ai le aoani. Yeah. O le a sou lagona i ai i le ta mataupu faasoa foi ua maimoa faafofoga foi le atunuu. Viia le Atua. Ia, e se i ou tali atu aua o lea na faafetai mo le avanoa ua tuuina mai. Amene. Ae se i ou tali atu i le fesili lea na e tuuina mai, a, po o le a le mea e tupu i le lala laau pe afai e, e le pipii i le vine. A, ia, lea ua manino ma malamalama, afai o le lala e le pipii i le laau, e mate. Amene. A o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le lala e le pipii i le vine, e sili ai la ona faatamaia ma lafo i le afi. Ae o le ta mataupu o lea sa ou faalogologo atu lau susuga i le faafeagaiga pei sa e aumaia le poloaiga a Iesu ia tausi i le fealofani. Amene. O le mafuaaga tonu foi lena lea na ou avatu ai i le amataga, o le mafuaaga lena ua ta feiloai, e le mafai ona galo i lau susuga ia au. Amene. Ae faafetai foi la i le Atua ua maua ai se avanoa tatou te mafuta ai ma le susuga i le Faatonu ia mai. Ua maua ai lenei avanoa taua e faamatala atili ai le uiga o le fetalaiga a le, a Iesu, o la'u poloaiga lenei ia outou fealofani. Ia le Alii. Afai tatou te talanoa i le upu fealofani, o lea ua fetalai Iesu i lona ausoo e tau atu i ai, pau lava lea o le mea ia latou nonofo ma i latou. Ia le Alii. Ia latou fealofani. Po o le a lava le aluga o le olaga ma pokalame po o a lava mea uma e tutupu, ia manatua e le tagata le fetalaiga a Iesu, ia outou fealofani. O totonu o le lio o le fealofani i le fetalaiga a Iesu, na o se tamai upu. Amene. A o mea la i totonu o la e teu ai totonu o le upu lea, ese le matautia le matagofie. Amene. Amene. Faataitaiga o lau tala, o la e i ai i totonu, Pastor, la e i ai i totonu o le upu lea fealofani, le upu lea o le a? Loto maualalo. Ia le Alii. Vaavaai i le upu lea ua fetalai ai Iesu, ia outou fealofani. A la e i ai i totonu o le upu lea, ia, e loto maualalo. Amene. Ia le Alii. Afai tatou te talanoa i le loto maulalo, o lea e manaomia e Iesu le tagata i lona loto maualalo, aua e le sao atu lava i le lagi le tagata foi lea e fai mai, Le Alii e, le Alii e, le Alii e, ae na o le tagata e faia le finagalo o le Atua. O le a la le finagalo o le Atua? Agamalu. Amene. Amene. Ia le Ia afai foi o le agamalu, o la e i ai i totonu o le agamalu ma le a? Le faamaualalo lea po o le loto maualalo lea. Pastor, pei lava o lenei afiafi pei ona e fesiligia foi au i le tulaga lea, matuai ou fiafia e tau atu le mea lea. Aua e moi, e faigofie ia o le upu o le fealofani, a o totonu o le upu lena, o lo o i ai le a? Le minerale. Le minerale lea a le Atua, lea i totonu o le upu lea, fai mai, Afai o le fealofani, e tatau ona i totonu o le fealofani lea, le alofa. Amene. A. Ia le Alii. O le matuā tele lava o ona taua la ia i totonu o le upu lea o le fealofani, ia e maua la le loto maualalo. Amene. A, ia e maua le agamalu, ia e maua le loto alofa. O mea uma e lelei mo le finagalo o le Atua, le ala lena na tuuina mai ai le fetalaiga a Iesu, le upu lava lea e tasi, Amene. A o la ia i totonu uma lava le lotolotoi lea o le matautia o le Atua. Amene. Ia, tuu atu le avanoa i lau Ia le Atua. Gaiga. Gagaifo faiva o le manaia o manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laoa. Ia le Atua. Faafetai foi ia i latou o lo o pale paau mai i luga o le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega. Ia le Atua. Share le tatou polokalame. Ia le Atua. Faafetai le aoaniu, o lea ua e talatala faavatiu le i le tulaga foi o le faasoaina foi o le finagalo alofa o le Atua, se mea lelei moni ma le faamaoni, se mea lelei o uso ae nonofo fealofani. Ah, viia le Atua. O le a la le tele o au mea maua? Amene. Tele, tele au fale, magagai au fale, magagaia mai, magaia lau taavale. Ah, ae afai e lo i ai se, se fealofani moni, ah, i totonu o aiga, e talitonuga e maimau le taimi. Ah, viia le Atua. Ae ona o le upu a le Atua i lenei afiafi, o lea talanoa mea tau o le fua. A lea ua faalautele atu e le tofa iā Leaoaniu i le mataupu, pei lea ua e talanoa Leaoaniu i isi fua o le agaga. A, viia le Atua, faafetai i le Atua. Amene. E le tau faailo lea tulaga. Ia, ae faafetai i le Atua o le ta mataupu ua aumai foi. Pei o le mea lea e tata'i ai lagona i le, i le aso lenei, le afiafi, aemaise o lea ua faaiuiu foi feau ma galuega o lenei vaiaso, ma le tapena atu foi o le aufaigaluega totofi a le Atua mo le Sapati a le Atua, a o se upu foi e faaiuina ai foi feau ma galuega nei le laumua. Viia le Atua. O le manaia ia o le mea lea e talanoa ai ai Iesu. Yeah. Amene. Pei le mea lea e faamamafa i, e viia lou Tama i lenei mea, yeah, pe a outou fua tele mai. Yeah. Fua. O lea e pei foliga mai le aoaniu, o lea ua talanoa mai i le fua. Yeah. Ah. Fua o le agaga. Fua o le agaga. Ah. Le gata la i fua o le agaga, a lea e talanoa mai Iesu e faatatau mo le tagata e pipii lagalala i le vine, le vine moni. Pe a talanoa i le vine moni, talanoa ia Iesu. A lea e fai mai, O au nei o le vine moni, a o lou tama o le galue vine ia. Yeah. O le manaia la o le mea lea sau i, o la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia, a o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia fua atili mai. Amen. A, o le mea la lea tau tata'i i ai, e mafai la ona tuu ai au, e leai se aoga e te alu soo ai i le lotu. Ia. Ia. Amene. E le o, e le o point atu le, i le, i le, i le polokalame ia te oe. A o le faasoa manuia i le manaia o manava o galuega, ina ia faatupu lagona ia te oe le taua o oe i le Atua. Amen. Leaga e mafai ona tatou ola i le soifuaga lea tatou te ola i ai, leaga o le isi tagata e le o ola magafagafa i le mea lea e talanoa mai Iesu lana. Amen. Amen. Amene. Amene. A vaai foi la le mea lea e talanoa mai Iesu, o la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseaina e ia, a o la uma e fua, e teuteu e ia. Vai vaai le mea lea e talanoa Iesu. O la uma e fua. O ai e, o ai le, le, le faia? O Iesu. E teuteu e ia. Teuteu faafefea? Pei la o le mea lea na e saunoa ai. Teu i le alofa. Teu le onosai. Teu le olioli o le Atua. Teu le filemu. Teu le mataalofa. Ia le Atua i le gaupe. Toe pasi atu le aoani, faasoa pea le Atua. E taua le tulaga lea i le teuteuina. E le o talanoa le Tusi Paia e faatatau i le teuteuina faaletino. O la e talanoa le Tusi Paia i le teuteuina faaleagaga o le tagata. Afai e le o i le tagata, fua ia o le alofa pei ona ou tau atu e i totonu o le upu lea fealofani. Amene. E fesiligia ai le tagata galue ma lona tagata auauna, aua e pei o le a? E le taua i le Atua ni mea a le tino. Pau lava le mea o lo o faataua mai le manaoga po o le finagalo o le Atua, o le agaga o le tagata. Amene. Ina ia fua mai le olaga o le tagata i fua faaleagaga. Pei la o le agaga lea, e tatau ona i ai le alofa, aua e i ai le isi ituaiga fai mai, e, ia alofa atu. That's all. No action. Ia alofa atu. A, a o le, si mea a latou ia, e, se o le taua o le alofa, ia o si au mea lea. A, o si au mea lea. Ia a o le mea foi fai mai leai se mea, ia ona ua pau lava leaga ua, ua e le o faatauaina le polokalame lea a le Atua. Amene. Viia le Atua. E manaia tele le tulaga lea ua e faasoa ai le ao aniu. O lea ua e taua le tulaga lea o le alofa. E pei lava o upu a le Tusi Paia. E le o le upu ma le gutu, a o le amio. E tatau ona fua mai le alofa. Aua o le isi tagata pei e moni ai le saunoaga a lau susuga, a tele foi ni mea ia te oe, a le tufa i ai. Ae o le isi tagata se o le tiaga papa tutui le ato, tele ia ni meaai i totonu o le pusa aisa. Ae matua leai lava se alofa. E mafu lava meaai i totonu o le pusa aisa, e le i toe kiligia le pusa aisa. Ae pei e manaia le mea lea ua e saunoa ai, ia le Atua, o le faatinoga ia moni i lou alofa. Leaga o le isi tagata e matuai masau lava le lauga i le alofa, ae matua faaleai se alofa. E pei foi la ona, ona o ta i ai pea i le polokalame lea, pei la o lea na fai mai ia le fetalaiga foi lea a Iesu, amuia i latou e loto mama. Manatuaina la o le loto mama, e i totonu o le a? Fealofani. Amene. Leaga o lea e faataua lava le mataupu lea le matua lea leaga o le fuaiupu lena e 12 na e i ai le faaupuga lena, ia outou fealofani. O lea la e talanoa i le loto, a leai se loto mama i le tagata, e le taitai fiafia lona loto, ma e le fealofani foi. Pei o le faatauaina lena o le loto mama, ina ia maua ai e tagata uma le fetalaiga lea a Iesu. Fai mai Iesu, nonofo ai i ina i Ierusalema e faatali ai le Agaga Paia o le Atua. Uma loa ona tapena mea uma, afio loa Iesu ae fai mai, fealofani la ia. Ia outou fealofani. O le uiga e faataua tele ia tatou, tatou fealofani. O le uiga la, faalautele atu le, i le, i le faasoa le manaia o le manava o galuega, o le ia outou fealofani, pei o le upu lea a Iesu. Amene. Amene. E oo le aufaigaluega a le Atua, le aufailotu. Ah. Ia. Tau maua lenei mea o le fealofani. Ah. Amene. O le isi aufaigaluega, o le isi aufailotu, sole, matua feaiga ia. Matua leai ai Iesu. Ah. Pe oo loa isi mea e maua ai le tupe. Ah. Ia. Maua ai le palapala malo. Ah. Ia. Pei ona pei e maka peapea ai le, pei o lea ua amata ona faalautele le ta mataupu. Ah. Ia. Leaga lea ta te talanoa ma tulimatai le, i le fealofani. Ia. A lea ta te talanoa faalautele le afioga i le Atua. Ae Pastor. Ave. Afai la e foi le o le polokalame a le Atua lea e leai se upu lea faamaualuga i totonu o le fealofani. Ave. E le mafai ona alu le faamaualuga i totonu o le fealofani. Leai. E ese lava le vaega e i ai le faamaualuga ia, na o mea tau le Atua i totonu o le upu lea ia outou fealofani. Ah, e leai la se faamaualuga, na o le faamaualalo lava ma le loto filemu ma agamalu. Ah, e ese le manaia o le Afioga a le Atua pe afai e suesue ma malamalama i ai le tagata i le loloto uiga o upu. Amene. Viia le Atua. O lea ua e talatala faavatiu le tulaga o le ta mataupu ma le loloto o ta oo i ai. Amene. E ala i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Ae pei lava o lea e talanoa ai ai Iesu i mea e tau o le fua. A, a tuu mai foi la le taimi lenei i le soifuaga ma le olaga o lo o tatou ola ai. Leaga o le isi kerisiano, e le tusi le lima o maua. Amene. o ai ua, ua, ua sao, a o ai ua sili. O ai ua lelei le olaga, o ai ua faaletonu le olaga. Leai. Na ona matimati. Amene. O le upu a le Atua, le gata i lou olaga, ia a o matou foi lenei faasoa atu. Tatou uma lava lea e faasoa atu ai le upu a le Atua. E leai la se isi faapea ita, ia ou faapea, oi sole, o la foi ua lauga mai foi le aualii. Leai, o le upu a le Atua mo tagata uma. Ua tau faaleaga mai foi le aualii. O le upu a le Atua e oo foi ia te maua, o lea e lauga i ai le upu a le Atua. E oo le aufaigaluega, le aufailotu, o lea e talanoa i ai le mataupu. Ah, leaga o lea e fai mai Iesu. Faafofoga foi la i le, i le tatou mau. A o la uma e fua e teuteu e ia, ina ia fua atili mai. E teuteu e le Atua tatou, pei o le mea lea sa avatu foi e le tofa ia Leaoani. E le o le tino. E le o le tino. A, o le agaga. A, viia le Atua. Leaga o le Atua o ia o le agaga lava ia. Amene. Viia le Atua i lana upu i lenei afiafi. A. Ua a lelei le agaga. Ia. Ia, e tautala mai lava e lelei lava le agaga. A, pe avatu se tala faataitaiga le lau susuga aemaise foi le faafofoga mai ma le silasila mai a le atunuu. A. Foi na le, e, e, aua e pei o, o lea na ou fai atu, foi na le, ai foi faapea le vaega la ua taavatua se, se taufaaleaga ma se, ae o totonu o le Tusi Paia, o lo o i ai le au taufaaleaga. Manatuana foi le aualii foi e toalua lea na o e tatalo i luma o le malumalu. Ia, ami. Lea na i ai le tagata sa taufaaleaga i le isi tagata. Ami, ami. Pei la lea na ou faamamafa atu ai, e le aoga le tagata e fai mai le alii e le alii, ae na o le tagata na te faia le finagalo o le Atua. Te upu na o le faia. Amen. Malo, malo le faasoa, viia le Atua. Ah. Faafetai i le agaga o le Atua o lo o fesoasoani mai i le faasoaina o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ah. Amuia oe o lo o e maua le upu a le Atua i lenei afiafi. O lo o e maua se faasiliga malosi Ia aua foi lau savaliga i le Atua. Viia le Atua. Pei o lea faaautu ale i le ta faasoa pei o le upu lea a Iesu, a, o lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. E i ai nisi mea lea i totonu o le Afioga a le Atua, a, le au aniu. O le, leaga o le tulaga lea, leaga lea i totonu o le ta faasoa, a. Pe ke fai mai e te alofa i le Atua ae te ita i lou uso. O le tala a le Tusi Paia, e manino foi le tala a le Tusi Paia ma le mau a le Tusi Paia, o le pepelo lava lea. Ia. Ha, pe ke fai mai e te alofa i le Atua ae ke ita i lou uso, o lea ke vaai atu i aso uma, o le pepelo. Ia. La mea inga ita i lou uso. Ia. A faapea foi le a se mea o masasi ai lou uso ia te oe. Ha, i le lua va. Amene. O lea la oo mai le i le Aso Sa. Amene. Leaga o le ika o le o le vaai o le mea o lea lea ua ua fesoasoani mai ai le agaga o le Atua. Ua ne i nofo la ua ika pea tagata. Ia. Afai foi e i ai se mea o la e te faaletonu ai le va ma lisi ou uso a tagata, lea ua e faalogo mai i le upu a le Atua, e te fai mai e te alofa i le Atua ae te ika i lou uso. Ae fai mai tala le Tusi Paia, oe na pelo. E tatau ona e alofa i lou uso. Amene. Yeah. Fai le mamao o le Atua e, ke, e le iloa e tatou le Atua. Mamao maualuga le mea o lo o afio ai le Atua. Ah, o tatou o le i lalo nei le lalolagi. Yeah. O le request na le Atua. Ia le Atua. Sa request ai le Atua i le i, i latou uma sa i ai. Ah, lea na tu mai lea le Atua le polokalame lea. Amen. Ma le manaoga o le Atua, ia nonofo tagata uma i le fealofani. Aisea? Ia lelei foi afai tatou te talanoa i le agaga, sa totoina i tatou e le Atua. Ah, pei lava le, pei lava o le polokalame na i ai. Ah, fausia lava le tagata ia, fetalai lava le Atua i le tagata ona o le a? O le alofa o le Atua i le tagata. Amen. Lea ua tatou vaai ai i le agalelei o le Atua i le tagata, lea lava na toe aumaia e le Atua le polokalame ina ia faasaoina le tagata mai lana agasala lea. Afai la o tatou i le taimi lenei, o le taua lena o le polokalame a Iesu na tuu atu, na tuuina mai ia te au, na tuuina atu foi ia te oe, ia tatou ola ai, ia tatou fua mai le agaga, aua e leai se aoga tatou te e, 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 e loloto ai lo tatou ō ma le tatou mafutaga, ae o lo o mamao pea i tatou ma le lē malamalama i le uiga o le polokalame a le Atua, a ia tatou iloaina, na totoina i tatou e le Atua ina ia e fua mai ni fua lelei e tusa ma le finagalo o le Atua. Faafetai lava. Viia le Atua. Faaauau atu le faitauina o le ta tusi le ao aniu i le fuaiupu lea 10 faamolemole. Ia. I le ta tusi lea na faitauina. Luka, O Ioane, Ioane i le mataupu 15. Ia. I le fuaiupu 10 faamolemole. Ia. O le fuaiupu e 10 na o lo o faapea mai, Afai tou te tausia aʻu poloaiga, ona tumau lea o outou i loʻu alofa, pei ona ou tausia poloaiga a loʻu Tamā, ma ou tumau i lona alofa. Ua vaai, ia le Atua. E tatau ona tatou tausi poloaiga a le Atua, po o Tulafono e tau na olaina i tatou. Ina ia, ina ia maua e tatou le alofa i le Atua. Aua o Ia lava na muaʻi alofa mai ia te i tatou. E le sili lava se isi alofa i lo le alofa na tapenaina e le Atua. O Lona Alo pele Iesu Keriso, le alofa tunoa. Amene. Ua lava la ma totoe le alofa tunoa lea e laveaiina ai oe. Laveaiina ai au o le tagata na sa. Tou tataʻi la le i le i le faasoa i lenei afiafi le manaia o manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa. O le talanoa ai Iesu, O au nei o le vine moni, a o lou Tamā o le galue vine ia. Ai foi la o le mea lea e talanoa i ai Iesu. Se ka atu i le ao aniu, faasolosolo atu ai le ta faasoa. I le fuaiupu lea, fuaiupu lea e fa. Inā tumau ia outou ia te au, o au foi ia te outou. Faapei o le la e le mafai ona fua. Pe a na o ia. Ia. Pe afai foi e le mau i le vine, e faapea foi outou, pe afai tou te lē tumau ia te au. Ua vaai le mea lea e talanoa i ai le Tusi Paia. E, a tuu foi se isi itu, e le mafai ona faia e outou se mea pe a ou le i ai. E manaomia le koneki o oe, koneki o au i le vine. Amene. Amene. Ai foi la oe le mea lea e talanoa i ai Iesu. Inā tumau ia outou ia te au, o au foi ia te outou. Ia. Vai vai. Faapei o le la e le mafai ona fua mai Pe ana o ia. Pe ana o ia. Pe afai e le mau i le vine. I le vine. E faapea foi Ngā. pe afai tou te le tumau ia te au. Vai vai. I faasoa le ao niu tulaga. O la e, pei o la e faamatala mai ua a taoa le loloto o le fuaiupu na e fa, fai mai. O la e, la e apoapo mai fai mai, inā tumau ia outou ia te au. Ia le Ah, inā tumau ia, tusa o la e faapea mai le fetalaiga a Iesu ia te i tatou, fai mai, omai, omai e paʻi, pipii mai ia te au. Ah, pei lava la o le lalaau lea e talanoa i ai le Tusi Paia. Ah, fai mai, inā tumau mai ia te au. Ah, e le gata i lena inā tumau ia te au, a o lo o fai mai, o au foi e tuumaina mai foi e ia lona ia lava foi soifua mo i tatou pe afai tatou te tumau atu ia te ia. Ah, ae afai la e le mau outou ia te ia, ia o le a la le mea e tupu ia tatou? Ia le Atua. Ah. Pei o le tulaga lena o la e, ua la e fetalai Iesu e faatatau i le mataupu lenei, fai mai Iesu, leaga e ala ona ou fai atu, leaga o lea ia te au o ia na auina mai au. Amene, amene. Tusa la o la e talanoa mai Iesu e tau atu i le tagata, e faailoa mai ia te au, ma i maua, ma i tatou uma, le matuā loloto lava o le finagalo o le Atua, o la e manaomia e le Atua oe ma au ina ia aua ne i a, ne i maimauina lou ola i mea na e, e faaleaga ai tatou. Pei lava ona ou taua ai mea na, aua o le tele lava o tagata e once loa e tago ai e mention se mea e le manaia i le faafofoga a le Atua, ia ua tatou fai lava le upu foi lena pei ua faaletonu atoa loa ma le polokalame i lena mea. A o si mea faatauvaa, aisea? Leaga o la e manaomia e le Atua ia oe ma au ia fua faaleagaga o tatou tagata. E le o le fua faaletino a ia fua faaleagaga. Aua o le fua faaletino, pau lava lea o le mea e manaomia e le tino, na o le tau faaleaga. Amene. Le beti le faamoemoe lea. A o le agaga ia la e manaomia e le Atua, ia tatou fua mai le faaleagaga, ia e loto faamagalo. Amene. Ia e alofa atu. Ia e agalelei atu. Ia le Alii. Pei o le taua lena o le mataupu. Ia. Malo le faasoa, viia le Atua, faafetai i le agaga o le Atua o lo o fesoasoani mai e ala i le folafolaina foi o le, o le feau o le ola i lenei afiafi. Amene. Ia talitonu ua faamalieina lou finagalo Samoa. Aleluia, e le i uma le ta faasoa, a, e le toe tele ni ta fuaiupu o le tusi, a, ae talitonu o lea ua amata ona faapulapula atu e le Agaga o le Atua lana upu. E faamalamalama e le Agaga o le Atua lana upu ia te oe. Amene. Viia le Atua. E manaomia lava le pipii o le lala i le vine. Ia. Ai foi la oe le fuaiupu e 5. Faigofie ia. Amene. Ia, ia le Atua. Aua a tau lava le upu lea fai mai e manaomia le pipii o le lala i le vine. Leai, e matuai faigofie lava. A, aua a tatou vaai i le laau, e le mafai ona fua mai le lala na o ia. Amene. A, e fua mai le laau ona o le a? O le galue o aa o le laau e sapalai mai le meaai e ola ai le lala e fua mai ai le fruits lea. A, e fua mai ai ona fua ia. Amene. Lea la e faatusa i le Afioga a le Atua, afai o i tatou tatou te lea pipii i le lala, i le laau lea, ia, o le mea la lea e maua ia tatou, e le fua mai, e le gata ina le fua mai, ae fai mai e, ma, e manumanu foi na le mape le lala laau. Ia na pau lava la le mea na o le sau o le tagata foi na le ua pei o lea e taua o le, o le galue vine, a, o, o, o le tamā o le, o le, ia, pei o le a la le sau lava o lea ia na o le sau lava e vaai mai o lea e le ola lelei le lala lea, ia sau loa tipi ese, ia ave loa susunu, a, ia, a le gata foi la lena i le faaaogaina o le upu lea ina ia manino, a. Amene. O lea e talanoa i le olaga o le tagata aua afai o le olaga o tatou, afai tatou te taumamao ma le Atua ma le faamaoni o tatou loto i le Atua, aua tasi lena upu i totonu o le fealofani, ia e faamaoni. Amene. Ia e amiotonu. Amene. Afai la o lea e oo mai le tulaga foi lena le faataitaiga o le tala, a faapea e oo mai la le oti ia te au, pe oo atu le oti ia te oe, ae afai o oe o la e te le o faamaoni i le polokalame lea a le Atua. Amene. Ia, o le mea la lena lea fai mai ai loa laia lea o Paulo, fai mai, a e oti oe i le Alii, e te manuia. Amene. Ae afai la o la e tafao lava le olaga foi lea ma faapea, ah, Pi e le ago e. E le ago au nei mea, se pepelo ia o ai e leai lava se amiotonu i lalo. E sao. E leai se amiotonu i lalo o le la. Ae tatou te a? Saili avanoa ina ia tatou maua le polokalame a le Atua. You know? Aua e i ai le taimi la e fai mai le Tusi Paia, e po lava le nuu pe a leai se upu. You know? Aua la tatou te tau faifai pe a faapea tatou te faalogo, ma tou faafofoga foi se ma taumafai atu, matou te le o faaleagaina lava outou, ma te alolofa lava i le tatou polokalame, ina ia tupu pea le alofa o le Atua i o tatou loto, ma ia tatou maua le fealofani. Ia, viia le Atua. Gagaifo faiva o le manaia o le manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa. Viia le Atua ia i latou o lo o pale mai i luga o le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega. Ia, faafeiloai atu foi i le tuafafine ia Anatogia. Malo lava ia, Anatogia. Robeta, ia, faafeiloai atu foi, malo foi. Malo lava. I le gata i lea, o i latou uma o lo o palegapaau mai i luga o le tatou polokalame, ia, te i ua misi aku ia te i maua, ia, na e ita mai laia. Amene. E le ita lava le fanau a le Atua. E le ita lava le fanau a le Atua. Ia, le Atua, e moni lava saunoaga lea a Niu. Ia, te ua misi aku, ia, e le o misi oe i le Atua. Amen. Viia le Atua, o lea na e taua le ao a Niu le tulaga lea o le, o, le mea e oo i le tagata e le usitai i le Atua. A, lea la e, le taua i le fuaiupu lea e 6. Afai e le tumau se tasi ia te au, ona lafoaina lea o ia i tua e pei o le, o le lā laau ma faapoipoiina ma faapotopotoina ai e tagata, ia, ma lafo i le afi e susunu ai. Ah, se i e saunoa la le tulaga lea ma faailo foi le tulaga lea i le ta mataupu. Le mea e oo i le tagata, ah, ia. Amene, pe a ku mai le taimi nei, ia, i le tagata foi na le faalogogata i le Atua. Pei o le manaia le faafesili mai a lau susuga i le faafeagaiga. Pei e afai ou te tilotilo ana i le ta fuaiupu lea na faitau, a ou toe tilotilo lelei atu i le lafoaiina, pei e le se upu manaia lea upu o le lafoaiina. Ae aua foi la fai mai e le gata ina lafoaiina, ae fai mai o tua o le pa. Ia. E susugu i ai a. E susugu ai. Ae le aumai se i faa, se i faapea foi aumai ai i ia susugu ai. Ae fai mai e lafo i tua o le pa. O lona uiga e pei e tau mai e faapea, e sili ai la le lafo i tua o le pa leaga e le okay ia ia ia. Amen. Amen. Tulou lava foi a. Ia ae pei o le upu lena ou te faamamafaina atu Pastor, le upu lena fai mai o le lafoaiina o ia e pei o le lalaau ma ua faapoipoiina ma faapotopotoina, ua ave loa susunu. E le gata la ina lafoaiina, ae fai mai ua susunu i le afi. Ae matu, ae manatua foi i tatou uma pe afai foi o faafofoga mai ma silasila mai, o le tatou olaga tatou te manaomia le a le upu foi lele faapapalagi o le eternal life, a, tatou te manaomia le ola e faavavau. Ae afai la tatou te le faamaoni ma tatou le fua mai le agaga e le gata i lena, o le tatou le pipii i le vine moni, a, ia o le mea la lea lea o le a tupu loa la ia te i tatou. A, ia ae leai ma se isi o tatou e tapuai i le Atua e alu i le lotu e manao e alu i se, i se Seoli. A, tatou te fia o uma i le ola e faavavau. E le aoaia e Laupua Tamafaiga pei o la lea upu. Ae afai o faafofoga mai, e taua lava le mafaufau i ai ma faaaoga foi se, se naunau atu o le loto ina ia tatou ola i le finagalo o le Atua. Ia, viia le Atua. E le tuua ai lava oe i mea fai, pule lava oe i au mea fai, ae ia aua ne i galo ia te oe, o lo o soifua le Atua. E silasila foi le Atua ia i tatou uma ma o tatou loto. Aua e le faapea tatou te tulou lava, e le faapea tatou te aai i meaai faaletino ina ia lelei ai o tatou loto. Leai. O le taua lea o le upu, e lelei ai o tatou loto. Mafuaaga lena. Ia. Ia, viia le Atua, malo le faasoa le ao aniu. Ia, talitonu o lea ua nofo fale ia Satuiamaa le i le maimoa faafofoga mai foi le paia ma le mamalu o Samoa, ia aemaise foi le i le aiga o le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi, o lenei kelope ua nofo ma aumau ai. Viia le Atua i lau maimoa faafofoga mai i le i le tatou polokalame. Malo le faasoa le ao aniu, matagofie le upu a le Atua i le ta faasoa ma le tufa foi i le i lenei afiafi e ala i le fesoasoani mai o le agaga o le Atua. Te manatu e le toe umi se ta taimi, a? Ia. Ia ae viia le Atua. O le, o le mea la lea e tupu i le tagata, Ia. e le pipii i le vine. Ia. Ia. Ae pei lava le upu lea e toe tatai lava le i le, i le upu a Iesu. O le mafua ona o le le pipii i le vine. Le pipii i le vine. Ia. A la e fai mai le fetalaiga, e mafua ona ou faia nei mea, a, ina ne i a, ne i outou tigaina i le lalolagi. Amene. Ia le Atua. O le, pei o le mea lea o lea ua ta faasoa ai, o le mea moni lena. A, e tatau lava ona pipii tatou lala i le vine, vine moni. O Keriso Iesu o ia o le vine moni, a o lala i tatou. So o se tagata e le pipii i le vine moni, e le o ia te ia le Atua. Amen. E manino le Afioga a le Atua, e foliga mai, e ese la le mea lea e tu ai oe. Amen. Afai o oe o le tagata e pipii lou lala ma la'u lala, o ma lala, i le vine moni, o Keriso Iesu, o ia o le vine. Afai la e pipii lou lala ma ma lala i le vine, Ia. Ia o gae seki oe. Ia. Ia. A o le mea taua, o lou pipii i le Atua. Kemi uma. Amen. Amene. E manaomia la, o le mea lea e talanoa i ai Iesu i lana upu, ia fua tele mai. Fua tele mai. Lea pei na faasoa atu ai le, i le tofa ia Leaoa. O mea uma la i totonu, pei o lea ua aumai le fuaiupu lea e 12, O la'u poloaiga lenei ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. Pei la ona faasoa ia le tofa ia Leaoani, o mea uma lea ua i totonu i, pe afai tatou te, pe a fua i ai i le faaupuga a Iesu, pe afai tatou te fealofani. A tatou fealofani, e moni ai la le saunoaga a le tofa ia Leaoani, ua lea ua i totonu uma ai. A o le mea lea le tulituli apu, o lea manao i ai Iesu, ia fua tele mai. Vaai la le fuaiupu e 8, E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Fua tele mai. Ke la oe, o le taualaga lea o auauna a le Atua. Lea le taualaga a le aufailotu. Lauga atu, ia fua tele mai. Ia fua tele mai. Seia o toe pai la le vaega lea le aoaniu. Tulou le maimoa faafofoga mai o le aiga o le Atua aemaise le faafofoga mai o Samoa. Ae vaai mo le tagata fai fatoaga. Mai se tala faataitai. So se tagata fai fatoaga, o le naunautaiga o le tagata fai fatoaga, e fia ai le fua o le a? O lana maumaga. A oo foi la na teu e le fai fatoaga le laau i se laau i totonu o le faatoaga, tulou le maimoa faafofoga mai o Samoa ma le aiga o le Faatuatua, ke loa le taimi e tago e tipi ai le lala se tulou, ke vaai o e tagi le laau. E kafe mai le apulupulu o le laau lea. Ke loa le mea o lea e lagona le laau, o la e tagi. E faapena foi la le Atua ia te oe, Amen. Ia te au. Amen. O la e tagi. O la e taumanuō le Atua ia te oe. Foi mai ia i le Alii. Ua lava ia la aso sa tatou le lalolagi. A lea. Ae le gata foi lena, la e fai mai, la e fai mai le fetalaiga a le Atua mai, e outou faia lenei mea, ina ia tumau ai lou olioli ia te outou. Amen. Aua afai la e le faia e tatou mea ia, e le o i ai la le fiafia ma le olioli o le Atua, leaga o lea tatou te le faalogo. E fai lava o tatou loto. E le taitai o tatou ago i mea lelei ia e saunia e le Atua mo i tatou. O le taua lena o le finagalo o le Atua, ia o tatou pipii i le vine. O le finagalo lena o le Atua e pipii i le vine. Aisea? Ona o Iesu o le auala lea na foai mai e le Atua ina ia tatou sao atu ai i le ola lea ma le polokalame. Ae afai la tatou te le amanaia le polokalame Iesu na afio mai ai, ia o le tatou le amanaia foi lena o le Atua. Ae pei o lena e fai mai ai le mataupu lena, o le iloa po o le fuaiupu ea lena 11 ia. Ioe, sao lelei lava. Amen. Ua ou fai atu nei mea ia te outou, ina ia tumau ai le fiafia o le Atua ia te tatou. Ioe. O upu na o upu a Iesu e le i ni ma upu. Amen. E le o ni ma upu, o upu a Iesu e tau atu ai i tagata uma, e le gata la i ona ausoo, a o i latou uma sa faalogologo ai, ina ia latou iloa le taua ma le moni ma le manino ma le malamalama, aua it's a pure, it's like a pure water. Le amiotonu a le Atua. Amene. Faafetai ia nai i tuu atu. Ia le Atua. E se le manaia o le upu a le Atua. O le upu a le Atua, leaga e i ai le taimi e tiga ai le tagata i le upu a le Atua. Yes. Manaia mo se, mo se tagata e tiga faaleagaga. Absolutely. Amen. Lelei lau saunoaga, Pastor. Viia le Atua. Amen. Leaga o le upu a le Atua, i lau maimoa faafofoga mai Samoa, e i ai le mau a le atunuu ua nofo amu le talalelei. A o lea le taulogologo o le aufaigaluega, le aufailotu. Amen. Tatou la vae ma lima o le feau a le Atua, tau atu lea, tau atu le feau o le Atua. Le a le manu lauti o le aufaigaluega a le Atua, e le o faapea na o le aufailotu. E oo ai tama ma teine, tinā. Yes. O lo o folafola atu le feau o le ola. Yes. Tau atu le upu a le Atua. Lea le finagalo o le Atua. Tau atu le finagalo o le Atua. Amen. Amene. E le manao le Atua ia fano lou tagata. Lea le manaoga a le Atua, e le manao le Atua e fano oe, fano au. Aleluia. Leaga o le mea lea na afio mai. Lea ua faalautele atu le afioga a le Atua i lenei afiafi. Aleluia. Aua le te faapea te ua e ika mai, se ua lauga mai foi le ua. O le ala le ituaiga tulaga e momoli atu ai. Viia le Atua. O le a le ituaiga situation le ola ai tatou. Amene. O le manaoga la o le Atua i lana upu. Aleluia. Fai mai Iesu, e tatau ona pipii lou lala i le vine. Afai e le pipii lou lala i le vine, e ese la le mea na i ai. Amene. Leaga ou te faafetai i le Atua i lana upu le afiafi lenei. Ia faafetai i le Atua le ao i le upu a le Atua. O le maua mai tatou o le pipii lo tatou lala i le, i le vine. Amene. Amene. Ae le gata foi lena, Ia, ia le Atua. O la e fai mai le fetalaiga a Iesu i lana polokalame lea, Fai mai, afai la tatou te usitai ma fai le polokalame ma tumau, mai o au uo la outou. Ioe, o au uo outou pe afai tou te faia nei mea. Afai la, e oo foi ia au ia, matuai fiafia pe a faapea mai, o oe lea la e au sili. Le aoagiu o oe lea la e au sili leaga o lea ou te fiafia ou te vaai atu ia te oe o oe o se tagata e lelei a. E oo foi la ia te oe, afai o e faalogo mai, e leai ma se isi o i tatou e le fia uo sili mo Iesu. Amene. You know, o le uiga lena o lau talanoa, ona e tau mai fai mai, a o au uo outou pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Ia le Atua, i le fuaiupu lea e 7 faamolemole le aoaniu, se i faitau mai faamolemole. Afai tou te tumau ia te au, e tumau foi au upu ia te outou, o mea uma lava tou te mananao i ai, tou te ole atu ai, ona faia lea mo outou. Mava, manino lava le aumaiga a le Afioga a le Atua. Pe afai tatou te usitai i le upu a le Atua. Ia. A le fai mai, ou te faia uma le mea tou te manao ai. Ia. A e ole mai, a e valaau mai, ou te faia. Pe afai e a, e tumau tatou, pe afai e pipii lo tatou lala i le filemu. Ia talitonu le aoaniu, ia, talitonu ua lamalama faaiu le ta polokalame. Ia, le a foi se isi mea e fia faasoa ai, ia, lea e maua le avanoa lea, ae le i faaumaina le ta faasoa faaleagaga. Talitonu foi o lea e nofo foi ae olo lenei afiafi, e i ai foi isi polokalame o lo o folifoli mai, ia viia le Atua. Ia, talitonu faafetai ia Pastor. Ia atonu o lena ua e saunoa manino ma ua loloto foi le tulaga ua oo i ai le faasoa o lenei aso. O le mea pito i sili lava ma le taua ia te au, o se aoaoga taua mo i tatou, ia tatou talia ma tatou faalogo i le, le loloto o, o aoaoga a Iesu o lo o aumai i totonu o le Tusi Paia. Ha, ia faataumamao i tatou ma agaga ma uiga e pei e, e foi nale e tatou te e le loloto pe tatou te le you know, maopoopo i se polokalame a Iesu po o le Atua. Ae e manaomia e tatou le fiafia, e fiafia e faalogologo ma fiafia e, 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 e pue lava sina mea aoga foi na le e faataua i le loto. Ia, e alu le taimi e alu lava, a la ua pei ua i ai se mea lelei i totonu. Ae afai tatou te pue se mea le aoga, ia o i ina la e aumai me mea le peti ai le filemu ma le lelei o le Atua. Ah, ia e pei o le, o le mea lena na ala ai na, na avatu se agaga ona o le ma mataupu e faataua ai le upu lena o le fealofani. Ia e viia lava le Atua, faafetai foi i lenei avanoa ua mafai ai ona silasila mai ma ma faasoa atu. Ia, viia lava le Atua, susuga foi i faafeagaiga afai o, o maimoa mai, ia ma faletua, ia aemaise foi ia, ia lasilasi o uo mai masani. Viia lava le Atua, foai e le Atua le agalelei ia te outou, aemaise foi lo outou soifua, tiute ma faiva. Ia, o le tulaga lena, faafetai tele Lunai. Ia, viia le Atua le faasoa le aoaniu. Atonu o lea ua lamalama faaiu foi le i le ta polokalame foi o le manaia o le manava o galuega. Ia e momoli foi maota ma laoa foi i le paia foi ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le maimoa faafofoga mai o le aiga o le Atua i lenei afiafi. I Gagaifo Faiva o le manaia o le manava o galuega. Tautai ae, viia le Atua, talitonu lava, ia, ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso i polokalame, ia momoli foi le agaga faafetai ma le agaga faamalo ia i latou foi sa galulue i lenei aso i tiute ma faiva alofilima ma lavasino i lenei aso. Malo foi le tautua i le Atua ma lona finagalo faamanuia atu le Atua i toega o lenei afiafi. Agalelei foi le Atua i le tapena atu foi o le aufaigaluega totofi a le Atua mo le Sapati paia a le Atua. Maua pea le maua tele, ia aua foi le finagalo o le Atua pei ona tatou galulue ai, aemaise foi le filiga a le Atua i lo outou valaauina. Viia le Atua. Ia, mai au nei, ia, e faamalulu atu, o le a foi se upu ua le tautamalii i lau maimoa faafofoga mai i le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise le aiga o le Faatuatua, ia, fale le fale o le Atua lou finagalo i lenei afiafi. Ia, faagata atu i le tautua ma le auaunaga mai le Global King TV Channel i lenei afiafi le laumua mai le Faatonu, ia, ma le Faletua, ma le nofo a alo, ia, ma faatasi atu ai ma le ma le tofa ia Leaoaniu e faatofa atu ai, alofa atu i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia foi pea i le Atua lona lava viiga, nei ma aso uma lava se o le favavau, faavavau lava. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless. Shalom.